Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Worship Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 135 kawn, 138 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Mungga hkaw tsun ai lam, laika masat 135, ya hpung up hpung woi ni gaw, ja ja myit yu ra ai lam langai mi rai nga ai. Shawa nawku hpung ni hta mungga hkaw tsun ai lam hpe madung tawn nna tsun na, hkaw tsun na mungga hte, dai hpe tau nau hkyen lajang ai hpe kaji kajaw kaw nna htawt tsun yu ga. Hpa majaw nga yang, masha law law wa ndai ahkyak ai magam bungli hte seng nna tsun shapraw ai lam nga ai majaw, dai hpe atsang sha hpa n sawn ya ai lam n mai galaw da ga ai. Mungga hkaw tsun ai gaw, hpung woi ai wa, shi a hpung masha ni hte gade mi ni htep nga ai hte, shanhte hte matut mahkai ai atsam hpe maram yu lu ai npawt gaw ai nlung rai nga ai. Dai hpe hpung masha ni grai ahkyak da ai hpe anhte chye ga ai. Hkaw tsun ai mungga a majaw, shanhte hte shanhte a hpung woi ni machyi hkrum mai ai hpe mung chye nga ma ai. Dai zawn byin ai gaw, yawn hpa rai nga ai. Hpa majaw nga jang, mungga hkaw tsun ai gaw, wenyi hta ja ja pyaw ai lam rai lu ai. Karai Kasang a mungga hte shalan shabran hkam la ai gaw, nnan bai garam ai hte rawt jat lam a constant source byin mai nga ai. Laika masat 136, Karai Kasang gaw hkaw tsun ai wa hku nna, kaga masha ni hpang de du lu na lam tam nga ai hte, masha a ga hku nna shi a atsam hpe shapraw dan ai ngu ai hkam la ai lam hpe npawt nhpang shatai nna hkaw tsun ai hta, anhte a kam hpa ai myit hpe nnan bai jaw ga. Madu gaw kaga masha ni hpang de anhte a aga hku nna du sa mayu ai re ai majaw, San Pawlu gaw hkaw tsun ai lam ahkyak ai hpe aja awa tsun da ai. Roma laika daw kaba 10, kaji 14 kawn 17 hta mu lu ai. Madu gaw masha ni hpe shi a ga hte shi hpang de gang la ai. Shi a ga hpe madat na matu, shara shagu de na du sa ma ai. Marku daw kaba 1, daw kaji 45. Shanhte gaw shi a sharin shaga ai lam ni hpe mau nga ma ai. Marku daw kaba 6, kaji 2. Shi gaw ahkaw ahkang lu ai wa langai mi zawn, shanhte hpe sharin shaga nga ai hpe maram lu ma ai. Marku laika daw kaba 1, daw kaji 27 hta mu lu ai. Hkristu shi hte rau nga nna hkaw tsun na matu, shangun dat hkrum na matu, san da hkrum sai kasa ni gaw shanhte a hkaw tsun ai hku nna, mungdan ni yawng hpe nawku hpung a lahpyen de woi wa ma ai. Nawku daw jau hpawng gaiwang. Laika masat 137, matsing mai ai lam gaw, shawa nawku hpung ni hta Karai Kasang a mungga hpe hkaw tsun ai lam grau nna, chyeju dum shakawn, misa hkungga gaw myit sumru akyu hpyi ai hte makam masham tara sharin ai hta grau nga ai. Karai Kasang hte shi a amyu sha ni a lapran na ga shaga ai. Dai hta hkye hkrang la ai amu magam kaba ni hpe ndau shabra ai hte, dai ga shaka byin ai lam ni hpe bai matut manoi kahtap tsun ai. Misa hkungga shang wang hta re ai majaw, mungga hkaw tsun ai lam gaw laksan hku nna ahkyak ai. Makam masham sharin ai hkrang mahkra hta grau ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang hte shi a amyu masha ni a lapran na jawm jahkrup ai gaw, sakramentu hku nna jawm bawng ai de woi lung wa ai hkrit hkam dik aten rai nga ai. Mungga hkaw tsun ai gaw, Madu shi hkum nan shi a amyu masha ni hte gaw da sai jahkrup ai hpe kalang bai hta la ai. Mungga hkaw ai wa gaw shi a shawa hpawng a salum hpe chye ya ra ai. Dai gaw Karai Kasang hpe ra sharawng ai lam hkrung nga ai hte kungzet nga ai hpe mu chye na matu, dai hte maren, shawoi dai ga shaga ai lam tsawm htap ai hku nga lai wa sai mi, ya gaw, dingbai dingna hkrum nna, hkraw hkrum mat wa ai lam ni a ru npawt hpe chye na ai rai nga ai. Laika masat 138, mungga hkaw tsun ai gaw, shawa matut mahkai tang madun ai zawn, shangwi shapyaw ai baw n mai byin ai. Rai tim, nawku daw jau ai a asak hte lachyum namnak hpe jaw lu ra ai. Dai gaw dan dawng ai amyu baw hpan rai nga ai. Hpa majaw nga yang, dai gaw shawa nawku daw jau hpawng hta hkaw tsun ai majaw rai nga ai. Dai majaw, mungga gaw kadun ra ai, ga tsun ai, shing n rai, sharin ai lam n byin mai ai. Mungga hkaw ai wa langai mi gaw, shawa masha ni a myit maja ai hpe hkying hkum myit tup lu gang da nhten, rai tim, dai shiga gaw makam masham awng padang poi hta grau ahkyak wa ai tai mat ai. Mungga nau galu jang, shawa nawku hpung a lai masa lahkawng ahtu hkra lu ai. Dai gaw, joi jang dingdaw yu ai hte lahkrit shara ai rai nga ai. Shawa nawku daw jau hpawng hta mungga hkaw tsun ai shaloi, Kawa Karai Kasang hpang de kumhpa ap ya ai hte, daw jau aten hta Hkristu ru jaw ya ai chyeju ni hpe myit dum sumru akyu hpyi ai a daw rai nga ai. Ndai masa hta mungga gaw shawa hpawng hte mungga hkaw ai wa hpe myit sa hkungga hta Hkristu hte chyawm pawng wa lu ai prat nnan de galai shai shangun hkra lam madun ya ai lam rai ra ai. Ndai a lachyum gaw, magam gunwa hta grau ai Madu Karai Kasang gaw sadi maja ai ka-ang tai nga na matu, mungga hkaw tsun ai wa a ga hpe shadawn sharam ra ai.